Аламай күн сыламынан күндү доҕоттор, бары холбоспуттарга эҕэрдэ. Бүгүн ахсынньыбыт 25 күнэ, 2020 сыл. Аан дойдуга бүгүн католиктар Иисус Христос төрөөбүт күнүн бэлиэтииллэр. Онтон биһиги бүгүн бу Татьяна Афанасьевна Третий возраст общественнай организациятын кытта үлэбитин салгыы ыытабыт. Белинскэй библиотекатыгар Белинкаҕа көрсүһүү диэн кулууп иһинэн ыытыллар уочараттаах кэтэһиилээх көрсүһүү түгэнэ тосхойдо. Бүгүн көрсүһүүбүт аата «Ырыа олоҕум аргыһа» диэн. Мин ыытааччы Екатерина Васильевна Попова. Биһиэхэ ыалдьыттыыр, олус сөбүлээн истэр, кэтэһэр кэрэ ырыаһыппыт Варя Ларионова. Үтүө күнүнэн, Варя! Үтүө күнүнэн буолуохтун! Үтүө күнүнэн барыгытыгар, бар дьоммор, Сахам сирин олохтоохторугар билигин биһиги маннык аһаҕас кэпсэтиибитигэр киирэн холбонон, болҕойон олорор дьоммор сэргэбэр дьэ үтүө күн диэн тиэрдэбин. Мгм. Үтүө күнүнэн. Бүгүн биһиги кэпсэтиибит Варяны кытта уонна бу көрөөччүлэрбитин кытта ырыа уонна олох тула буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэр, биһиги кэпсэтиибит быыһыгар Варя ырыаларын истиэхпит, онтон эһиги бэйэҕит боппуруостардаах буоллаххытына уонна баҕа санааларгытын чат нөҥүө ыытыаххытын сөп. Дьэ, кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Варя, эн мин көрөрбөр концертаргын, көрсүһүүлэргин ыытаргар олус хомоҕойдук саҥараан, иҥэрээн, кэпсээн ыытаҕын. Ол иһин библиотекарь киһи быһыытынан көрдөхпүнэ, элбэхтик ааҕарын, элбэҕи билэрин, көрөрүн көстөр. Ол иһин бастакы мин боппуруоһум буоллаҕына, дьэ, ырыа туһунан буолбакка, кинигэ туһунан буолуоҕа. Бу Оҕо сааскар эн олус сөбүлээн уонна өйдөөн хаалбыт ханнык бастакы кинигэн этэй? Ол туһунан биэһэ кылгастык сэһэргээн аас. Мгм. Дьэ ити маннык итини кэпсиэм иннигэр була этиэхпин баҕарабын. Кинигэҕэ таптал, ааҕа үөрэниигэ бу ылларыылаах буолуу, элбэх билиигэ тардыһыылаах буолуу киһи иитиитигэр иитиититтэн саҕаланар дии. Олох оҕо кып-кыра эрдэҕиттэн, аҕыйах сааһыттан кинигэҕэ тапталы маннык иитэн таһааран, кинигэттэн элбэҕи көрөргө, билэргэ үөрэниигэ итик олох бүөбэйдээн таһаарыллар дьарык курдук буолуо дии саныыбын. Холоро олох чиэһинэ билиннэхпинэ мин ийэлээх аҕам наар наһаа күүскэ үлэлээн тахсар дьоннор этэ, нары үлэһиттэр этэ. Уонна биһи ола эбээ эһээ оҕото буотахпыт, бииргэ төрөөбүт үһүөбүт сөп. Онон бэйэлэрэ хайда эрэ сыраларынан, күүстэринэн үлэлэрин быыһыгар ийэм холобура биһи төрөөбүппүт өрүдээх кыратык кылгастык олорор этэ декретка по уходу диэн ди Да. онно ыла үлэ быыһыгар инник сылдьар буолан олох налыйан сытан оллоонноон олорон кинигэ аахпыттарын бу диэн дьигинэн оҕо харахпынан санаатахпына суох этэ Ону кэнники улаатан иһэн баран, бэйэм оҕолонон бараммын саныыбын, ити миэхэ курдук кыра эрдэхтэн кинигэҕэ маннык дьиҥнээх диэтэххэ ис сүрэхпиттэн тардыһыылаах таптал киирбэтэх эбит диэн һэ. Онтон былаана ити дьонум эдэр эрдэхтээх эдэр эрдэхтэринэ биһи кыра эрдэхпитинэ хайдах олохпутун ырытан көрдөхпүнэ бэйэбин өйдүөхпүттэн наар атахтарар сүүрэ сылдьан то ынырыктаах сүөһү ас хаһаайыстыбалаах буолабыт тэрилтэҕэ да үлэлииллэр дьиэбит олох биир быыл сыстыбатах ып-ыраас буолар ону ол онтон тахсыбыт эбит дьиҥинэн олох бириэмэлэрэ суохтарыттан диэххэ сөп эбит сөп ол эрэн ити ыйытыыгар хоһуйдахпына хоруйдахпына туох диэн азбука азбуканы өйдүүбүн билигиҥҥээҥҥи хадара хытын кытта өйдүүр курдукпун Вот киһинни кинигэлээх ити буолар аха остуоруйалар кэпсээннэр кинигэ буолбакка сүрдээх ити оскуолаҕа барыам олох иннинэ азбукаламмыппыт һэ. Онно эрдэ буоллаҕына ааҕарга хоһоонун көрүүгэ ити бу бастакы буквалары бу бу а бу б диэн ийэм маннык үөрэппитин өйдүүбүн. Онно буоллаҕына наһаа хаһан оскуолаҕа барабыный диэн ити азбукаҕам сыырам сыттаан көрө-көрөбүн аны арыйа-арыйа ону сүһүөхтэринэн маны а арбуз диэн ар тире буз иин диэн хоруйбут диэн буоллар аны ону аахтахпына эн наһаа астынар этим. Онон хадара кинигэ диэтэххинэ долгуйан туран Ашһытын өйдөөн тураммын итини өйдөөн кэлэм дии. Киһиэхэ киһи үксүгэр инник баар буолар дии. Онтон эн ханнык кинигэлэри, хайдах кинигэлэри уонна ханнык ааптардары холобур ордороҕунуй ааҕаргын? Иннэ буолла Хайдах холоти кинигэлэри? литература өттүтүнэн араас школьная программаҕа иһин биир олох такыйан тураннар ирдээн тураннар аахтараллар буолла һэп. Онтон чуолаан маны ордорон наһаа сөбүлүүр произведением, сөбүлүүр ааптардарым диэн этэбин дии иитиибэр били киирбэтэх эбититтэн буолуо дуу. Ол эрэн былаана «Серебряный век» Мария Цветаева хоһооннорун наһаа сэҥээрэммин үөрэтэр этим һэп. Оскуола саһат ди кыра эрдэхпиттэн хаалаатахпын. Уонна хас хоһоон буоллун литератураҕа ыла ааһан иһэн хоһооммун ыла образка били творческай тугум иһин биир натурам баар эбит. Ааһа, Ити вот. чүөсэ аһаа ити автор тугу санаан туран хоруйбута буолуой диэн представляйдаан ыла санаан көрө-көрө толкуйдаан көрө-көрөбүн ааҕар этим уонна наар биэһи ылар этим кырдьык. Ону ити оскуолаҕа биэрбит программаларыттан тоҕо эрэ Марина Цветаева Вот, ити автор быһыытынан уонна Марина, тоҕо эрэ да. Цветаева Автор быһыытынан, кырдьык ыарахан дьылҕалаах киһи эбит, киһи быһыытынан ол эрэн буолла хардара хоһоонноругар инник. Баар кыыс дьахтарга кыыска чугас буолан буолуо дуу. Наһаа астынаммын, өйдөөх түргэнник курдук үөрэтэр этим. Уонна болҕомтобун уурар этим. Цветаева, конечно, даже Ахматоваҕар, Ахматоватааҕар сложнай, кини да үрдүк туохтаах киһиэхэ воображениелаах, үрдүк туохтаах тардыһыылаах, аналаах киһи өйдүүр поэтессата. Кини Наһаалык оҕо сылдьан автор буолбут эбит дии. Ааха, вот оннук, ааха, оны ыарахан судьбалаах этэ кэдьик төлкөтөммүттэ. Онтон былча билин биһи ырыабытыгар кирэбит. Мин истэн ааспытым, ханнык эрэ передачаҕа Варя эн ыллаабытын 15 сыл буолла диэн. Ди? Ол иһин буола маннык ыйытаары гынабын бу хайдах саҕалаабыккыный бу ыллыыргын уонна бастакы ырыан ханнык ырыа этэй? То биһи бары билэбит быһыылаах бастакы ырыаҕын. Ити киэҥ эйгэҕэ таххыбыт бастакы ырыа «Махтанабын» диэн ырыата. «Махтанабын эйиэхэҕэ» диэн сайа тылларыгар Уля Сергучева Күннэй матыыбыгар. Ол эрэн булаан ити кэнники бу бэйэм оҕолонон, ийэм бараммын оҕолорум улаатан эрдэхтэринэ ийэ быһыытынан били оҕо иитиитигэр сыста сылдьан, бэйэм оҕолорбун кэтээн, атын дьоннор оҕолорун да кэтээн, уонна урукку бэйэм оҕо эрдэҕинээҕи санаатахпына, оҕо туохха тардыһарын, тугу болҕойон, наһаа сыаналаан өрө тутарын, наһаа астына-астына тугунан дьарыктанарын кэтээн көрүөххэ наада эбит диэммин санааҕа кэллим һэ. Аха. Холобура, төрөппүт баҕатынан буолбакка, или буолла сорох төрөппүттэр маннык гынааччылар дии. Чэ, биһи ситиспэтэх сыалбытын-сорукпутун, биһи ситиспэтэх, үлэлээбэтэх эйгэбитигэр оҕолорбут үлэлиэхтэрин наада игин диэн инник такыйаллар дьыбыт да. Аха, да, аха. Ону булаана киһи холобура нуччалыы эттэххэ не на своем месте буолбат гына били Оҕону туохха тардыһарын болҕойон көрүөххэ наада эбит дии саныыбын, ону былаана кыра аһардахпына олох бэйэбин өйдүөхпүттэн дьонум кэпсииллэр буоллаҕа дии, кып-кыра эһээхэй оҕо оҕо аттыбар была маннык ленточнай магнитола холбоон биһэллэр эбит. Музыка олох тыаһыы турар, ону дьон бэккиһиэр дылы бу оҕоҕо төбөтө ыалдьыбат да, аһылайбат да диэхтэрэр дылы. Араардылар эрэ олох ытаан киирэн барар эбиппин сөп. Ити курдук араас Советский Союз эстраднай ырыаларыгар иин аҕам сөбүлээн истэр ырыаларын холбоон биһэр эбит, маннык пластинкалаах ырыаны онно иитиллэн бүөбэйдэнэн тахсыбыт эбиппин. Уонна былаана бэйэбин өйдүөхпүттэн наһаа бурдук ырыа-тойук диэҥҥэ ити творчество диэҥҥэ наһаа тардыһар этим. Уруһуйдуур этим, Музыканы дэлби истэр этим, араас дьон ырыаларын истэр этим. Онно иннэ ырыа онтон арыый өйбүн-санаабын тутан баран улаата түһэн баран олох ырыаһыт буолуохтаахпын диэн баҕа санаа киирбитэ. Ол эрэн була оччолорго онтон мы дети СССР буоллахпыт дии сэбиэскэй оҕолор. Оччолорго СССРга Да, онно баарым. Успейдан комсомол буолбатаҕым. Э, вот, оннук буолуо. Ол эрэн бооччолорго били артыыс үлэтэ, ырыаһыт киһи үлэтэ игин диэн хайда эрэ туох диэххэ үһү, иһин биир ийэм били харыстаабыт санаатыгар ыарахан нар дьон хараҕын далыгар сылдьар иһин диэн хайаабыт эбит һэ. Оннук толкуйдаан көрбүт инники дьылҕабын олохпун били ырыаҕа эбээтин анаатаҕына оччото суох буолуо диэн дьэ сирдээҕи профессияны хайаан да бүтэриэххин наада диэн ийэлээх аҕам ирдээбиттэрэ. Ол иһин бастакы үрдүк үөрэҕим финансовай үөрэхэ. Ити Оччону идэбинэн олох иһин атын идэлээх эбиккин дии. Ола икки атын идэлээхпин, икки үрдүк үөрэхтээхпин, биирин була финансист, биирин булаана госслужба управляющий госслужбы диэн магистратура. Онтон ырыа эйгэтигэр олох үөрэммэтэҕим. Ити Олох үөрэммэтэҕим. музыкально грамотно сиэн диэн суох, барыта слух күүһүнэн, баҕа санаа күүһүнэн сиэттэрэн. Уонна улаханнык куоласпын туруорбуттара да суох, бэйэм били маннык ылланыахтаах диэммин үрэхпэр бүөбэйдээн маннык сэмээр ыллыыр буолар этим. Онтон иккис оҕобун оҕолонон, кыыспын төрөтөн баран, ити хас 28 сааспыттан иһин маннык кыралаан ыллаан киирэн барбытым. А так сыанаҕа 29 сааспар таххыбытым дьигинэн. Ону били оҕо баа көрүҥнээх этим буолуо, бу олох эдэр кыыс олох оҕо дииллэр этэ оччолорго. Онтон дьэ кэнники истэн икки оҕолоох ыал ийэтэ эбитин диэн соһуйбуттар эмиэ бааллар этэ. Онно дьэ маннык улаханнык киэҥник биллэн звезда буолбут киһи, биллэр киһи буолбут киһи диэн миэхэ санаа суох этэ. Туох диэн бу мин кыра эрдэхпиттэн бүөбэйдээбит баҕа санаам туолан эрэр диэммин наһаа долгуйа үөрэр этим. Аһа. Уонна былаана сцена кэннитигэр, кулиса кэннитигэр турдахпына туох эрэ олох тугум барыта хамсыыр курдук долгуйар этим ынырыктык. Дьэ бэйэм миэстэбэр кэллим диэн. Ити бастакы идэбинэн була үлэлии сылдьыбытым. Государственнай тэрилтэҕэ главный бухгалтерга ыла үрдээн иһин үлэлии сылдьыбытым. Ол эрэн эрэйдэнэр этим ынырыктык. Миэнэ буотах диэн. Мин мин идэм буотах, мин миэстэм буотах, абылаата иһэргэ сылдьабын. Хайда олоҕум тухары маннык буолар дуо диэммин кыратык санаа түһэр этэ. Онно былаана ити бэйэм ийэ буолан баран биирдэ өйдөөбүтүм, ийэм инниги ирдээбитин сөп. Атын профессияны бит. Ол кэнниттэн дьэ ыллаа да үҥкүүлээ диир этэ. Аһаа, онно ити кыра эрдэхпиттэн дьыссаакка буоллун, оскуолаҕа буоллун, то эрэ бырааһынньыктарга дьэ хаҥа дьыллар буоллуннар маннык күүспүнэн бэйэм үөрэппит ырыабын тахха-тахха ыллыыр буолар этим. Оччо Варя, мин маннык диэн туохха ити бу кэпсэтииттэн да боппуруоска эппиэттээбиккэр төрөппүттэр чугас аймахтар даҕаны иһин да оҕону кыра эрдэҕиттэн кэтээн көрөн туохха талааннааҕын, туохха сыһыаннааҕын үчүгэйдик кэтээн көрүөхтэрин наада эбит дии да. Ханна эрэ инник дии санаатым һэ, оччоҕуна бу оҕо инники олоҕугар улааттаҕына бэйэтин улахан уолугар турарыгар бэйэтин идэтин бэйэтин баҕатынан дьэ булан онно бэйэтин оннугар буолар эбит диэн санааҕа кэллим. Эрэйдэммэккэ уонна былаан үрдүк үөрэх да буоллун, туора кыра техническэй да буоллун, творчество буоллун, тугу эрэ оҥорон таһаарыы буоллун, ис-истэриттэн били бэйэлэрин идэлэрин булбут дьоннор атын буолаллар дии. Ааха, Хата эрэ ыарырхаппакка маннык бэйэтэ бэйэтиттэн сиэттэрэн таххан иһэр. Ол ити кинигэ диэҥҥэ буоллаҕына, улаата түһэн баран оҕону иитии туһунан ити психология, эзотерика итини тоҕо эрэ наһаа мин духовность диэн диэни хасыһаммын кинигэлэри ааҕар буолбутум. Араас автордар эһэ. Бу диэммин маннык быһааттаан элбэх тоҕо этэргин умнан да биспит буолуохпун сөп. Холобура, хасыһа-хасыһа ону маны була-була ааҕар этим. Бу орто дойдуга була бу өйбүтүнэн-санаабытынан эрэ буолбакка төбөбүт толкуйунан эрэ буолбакка духовность диэн эмиэ баар, биһиттэн туора тутулуга суох эмиэ баар диэн сөп. Уонна булаана аһа ити таҥара өйдөбүлэ эҥин диэн да буоллун, ол бу итэҕэл да буоллун ини барытын наһаа элбэх литератураны хасыһан аахпытым. Онтон булаана дьэ бэйэм киэмин булан ылбытым диэн сааспын ситэн-хотон бараммын диэн кэнники арый хойутуу кэпсиэхпит. Ол Ол эрэн хаһан былаана даҕаны хойут буолбатах ааҕары саҕалыыр буоллаҕа хаһан даҕаны хойут буолбата ааҕар даҕаны, аһа бэйэн идэҕин да булар уонна үөрэнэр хаһан да хойут буолбатах дии саныыбын. Киһи олоҕун тухары үөрэнэр туохха барытыгар. Уонна булаана Бэйэҕэр ирдэбиллээх уонна эппиэтинэстээх уонна үлэһит буоллаххына, киһи булаа буолуохха иһин булан олорор дии саныыбын. Уонна да үһүс туга ити үлэһит диэн. Эн наһаа кыра эрдэххиттэн ити дьонноргун да көрөн оннук үлэҕэ эриллэ үлэҕэ үлэҕэ эриллэ төрөппүттэргин көрөҥҥүн үлэҕэ үөрэннэҕиҥ. Ааха, сөп. Аны өссө вопрос буоллаҕына, бу вопрос кэнниттэн ырыабытын хайыахпыт, ыллыахпыт. Бу эн ураһыттартан олох уратыгын бу биһиги эстрадабытыгар. Уонна буолла хадара туспа суоллааххын-иистээххин, эн куолаһын кимиэхэ даҕаны майгыннаабат. Мин чиэһинэ эттэхпинэ бу российскай эстрадаҕа уонна биһи сахабыт эстрадатыгар ырыаһыттара хороҕор маннык көрбөккө турдахпына куоластарын буккуйааччыбын. Или баҕар наһаа ырыалары ырыаһыттары наһаа аһары билбэппиттэн иин буолар. Ол гынан эн куоласкын олох киһи киһи вариябыт ыллаан эрэр диэн диибат да. Ол эн ити ырыаларын хайысхаларыттан хайысхаларын туһунан этиэн да ити ханнык ырыалары эн ордук ыллыыгыный? Аһа. Итини булаана да хас биирдии ырыаһыт кыдьык бэйэтэ истээччилээх, бэйэтэ туспа хайысхалаах, суоллаах-иистээх дии. Уонна ити тембр голоса диэн. Киһи маннык ордорон арааран истэр куоластаах буолар була хас биирдии ырыаһыт. Гынан баран, ити репертуар талыытыгар буллаҕына, мин маннык оҕорон көрө-көрөбүн маннык образ көрдөрөөрү талбаппын һэп ырыаны бурдук ис санааҕар һин биир чугаһы талаҕын булаабыт араас автордар бааллар араас ырыалар бааллар онно уон иһинэн курдук диэтэ хэттэ да аҕыс бэйэм авторскай ырыалаахпын итиннэ тылын иин барытын суруйар буоллахха вообще киһи тугу этиэн баҕарарын кэпсии сатыыр ырыатын нөҥүө онтон үгүс ырыа үс киһи үлэтэ холобура хоһоонньут мелодист уонна ырыаһыт Быттанан туспа бурдук ол ол үс киһи үлэтэ холбонон буллаҕына дьоҥҥо-сэргэҕэ истиигэ таххар. Үс киһи үлэтэ. Үс киһи үлэтэ. Үс киһи санаатын ууруута, творческое вдохновениета диэн Аха, иннэ дьоннор хаҥараллар. Аха, билигин тараабыппыт, хаҥаралларын аха сөп. Уонна билигин Туох диэммин этэрим? Аха, эссе этэриччэ, потом мэһэйдии турар диити. Аха. Ити ырыа хайысхата диэҥҥэ булаан душевнай, лирическай ырыалартан хаҕалаабытым дии. Ити махтанабын диэн ырыам. Ити таптал туһунан ырыалар. Онно була бу творческай тугум ырыам 15 сыл тухары була араас эйгэни манна хасыһан үөрэтэн көрбүтүм. Оса ырыа хайысхата, саха ырыатын тойуга хайысхата элбэх һэп диэххэ сөп. Онтон булаана ону-маны боруобалаан да көрдөрбүн иһин биир лирическай ырыаларга сүрэҕим быдан сытар эбит санаам. Уонна дэгэрэҥ ырыалары сөбүлүүбүн. Диэн саха фольклора буоллаҕа дии. Сахалыы дэгэрэҥ ырыалары ханна эрэ дэгэрэҥнэтэн киһи бурдук туох диэн ити ырыа автордара дэгэрэҥ ырыа тугун хайысхатын миэхэ арыйан кэпсииллэригэр Уххаан тисиэн Тиитэп туох диэн саха киһитэ атын үрдүгэр оҕуһун үрдүгэр олорон эрэ айанныы-айанныы дэгэрэҥнэтэн онно сиэттэрэн таһаарар диэн ити ырыалары. Сорохторо кэпсээн курдук буолаллар. Орохторо буолар туспа биир ис хоһоонноох буолар. Оннук. Ол иһин дэгэрэҥ ырыаны эмиэ ордороммун. Сөп. Уонна чэ билигин көрөөччүлэрбитигэр, истээччилэрбитигэр ханнык ырыаны бэлэхтиигин? Билигин былаана Уххан тылларыгар диэтим Сиэн Тиитэп матыыбыгар «Ырыам тыла» диэн дэгэрэҥ ырыаны «Ырыам тыла» диэн ырыаны тойугу аныырбын көҥүллээн. Кэрэ. Музыкабыт иһиллэр да? Аа, иһиллэр, үчүгэй иһиллэр. Ириэм тыына, ириэм тыла мин сүрэхпэр кутуллаахын. Ыраан тыына, ириэм тыла мин иэйэр куппар итиллээҕин. Мин күтүөм эйигин ыра Иэҕиҥ тыылынан толору куттах буолар кынньаарыйым кымыынан. Иэйэр кутум, ире кутум. Кутураҥ тылбар урулаҕын Доҕуолга кэрэ куолас сүрэлэ кутулаҕын Минникилиэмэ игинни ыра Иэҕиҥ тыылынан толору ырыа куттах буолар кынньаһаным кымыынан. Курутунар бар дьоммор этээччибин, биһир аларбыт дорҕоонноро эһиэхэ олоххутугар аргыс уонна доҕор буоллуннар. Сынньан сыланньый доҕорум, сылаас сыдьаай тыллартан Манньый астыы сэгэриэм ыралахымы ырыаттан Минни күлүөмэ игинни ыра ырыаҕыҥ тылынан Толору ырыа куттах буолар кынньарыйым кымыынан. Ити курдук буоллун. Махтал. Эн Варя, бу ырыа тылларыгар мелодиятыр эрэ буолбакка тылларыгар эмиэ сүрүн болҕомтону уураҕын дьибэт да холобур сорох ырыаттар ырыалар буоллаана манык тыллара хатылан да хатылан онно хардары кэл бар ин диэби курдук турдум олордум ин диэби курдук буолааччы дьибэт да эйине буоллаҕына кимиэхэ эрэ ананар быһылаах дии ырыалары уонна буоллаана или хороҕор ис туруккун көрдөрөр да ол туһунан туох диэххиний? Аһа ити ырыа таларбар болҕомтобун иннэ уурабын диэтим дии тыллыгар, өһүгэр, атын автордар буоллахтарына өссө чуолаан болҕомтобун уурабын тоҕо этэргин оҕорон көрүү буолбакка мин санаабын кытта, көрүүбүн кытта тэҥҥэ иллэһэр тыллардаах, матыыптаах диэн. Күөмэйим кыратык олоро сылдьар бу тымныыга киһи онно өр ыллаабатахха киһи күөмэйэ хайаан хаалар олорон хаалар онон кыратык дьаллаан истэхпитинэ Олорон эрэ эмиэ ыарахан буолааччы. Ыллаан истэхпитинэ арыллан иһиэ диэн эрэллээхпит. Ити курдук былаана онно туох диэн иһин биир бэйэтэ кылгас остуоруйа, кылгас кэпсээн курдук буола ырыа диэн. Дии. Онно ити дьоҥҥо таххан, дьоҥҥо сэргэҕэ ыллыыргар дьиҥинэн былаатыйалаах быстах кэл бар, аҕынным, көрдүм, иһиттим диэн тыллардаах ырыалар буллаҕына дьоҥҥо үрдээх түргэнник өйдөрүгэр хатанан хаалаллар. Ити биир оннук баар һэп уратылаах. Олох суолтатын ырытар дириҥ соҕус өйдөбүллээх ырыалары буллаҕына түргэнник били санааларыгар иҥэрбэттэр дьоннор сөп. Итини кэтээн көрөммүн мин эмиэ инник толкуйдуубун. Онон булаһын биир хас биирдии ырыаһыт репертуарыгар барыста оһоҕос тыллардаах күннээҕи тылынан кэпсэтэр тыллардаах ырыалар баар буолуохтаахтар эбит диэн санааҕа кэллим. Тоҕо этэргин дьон эһэргэ бу олоххо иһин биир сүүрүүтэ-көтүүтэ, кыһалҕата, үлэтэ-хамнаһа, ыгыллан да ылыыта элбэх эбит. Ону ырыаны иһиттэҕинэ ханна эрэ били наһаа дириҥник буолбакка, чэпчэки соҕустук ылынан, матыыпка хайда эрэ кыратык хамнанан, сэргэхсийэн ылара наада эбит дии саныыбын. Наһаа барыта ырыа барыта олох суолтатын туһунан наһаа дириҥ суолталаах буоллаҕына киһини оттон киһи барыта ону ылынар диэн буолбатах эбит сөп. Диэн санааҕа кэллим онно былаана хас биирдии ырыаһыт киһи ырыата тойугуттан биһи сүрүн сыалбыт буолар туох кыратык эмэ иһи күннээҕи олоххутуттан маны тэйитэн, сэргэхситэн дьону күннээҕи кыһалҕаларыттан аралдьытыы диэн буллаабыт да. Онон кулгаах хамнаан, истэн дуоһуйан, онно өссө концерга кэллэхтэринэ, бар дьоммут иһи кэллэххитинэ, харах хамнаан, кырдьык бу күннээҕи кыһалҕаҕын умнаҥҥын олох тахсан ырыа иһигэр киирэн хаалар курдук эйгэ үөскүөхтээх дии саныыбын. Ол иһин тас көрүҥүн даҕаны таҥнан турарын ырыаҕын кытта хас биирдии ырыаҕын кытта дьүөрэлэһэрэ эмиэ оннук үчүгэй. Ол ол көмөлөһөр буоллайбат да көрөөччүгэ ырыа эйгэтигэр киирэргэ диибат да Онтон бу бу айар дьонтон айылҕаттан эһи айыллан айдаран кэллэхпит диэһэп ол курдук эн Варя эмиэ олох бу биһи бу аҥардас бу олорооччулартан даҕаны эн олох атыҥҥын мен аҕар хантан эрэ халлаантан дуу, хантан эрэ кэлбит курдуккун сөп. Ону буоллаҕына эһиги айар дьоннор вообще уратылааххыт дьиибэт да ону ити уратыгыт тугуй уратыгыт? Аха. Оны онно биһи хайдах сыһыаннаһыахтаахпытый бу бу билиҥҥи кэмҥэ наһаа хороҕор туора информацияны таҕыстаҕына саба түһэн Аха. таҥараллар Мгм. хайыыллар иһин курдук дьиибэт да ону хайдах сыһыаннаһыахтаахпыт Мгм. диэн айар дьоҥҥо дии саныыгын эн санаан. Аха. Биллэн турар, ырыаһыт киһи дьон үгүс элбэх киһи хараҕын далыгар сылдьар диэһэ. Ону былааны араас дьылҕалаах ырыаһыттар бааллар, баарбыт диибит. Аны харах далыгар сылдьар дьону биллэн турар үгүс киһи туораттан көрөн ырытара биллэр. Холобура бу олох боростуойдук көнөтүк эттэххэ, оҕону иитээччи учуутал буоллун, эбэтэр былаана балыһаҕа үлэлиир киһи буоллун, ким эрэ дьиэ тутааччы буоллун, ол бэйэлэрэ-бэйэлэрэ сэмээр олорор дьоннору, холобура, чугас дьонноро эрэ ырытыахтарын сөп, онно ол харах далыгар сылдьыбат дьоннор буоллаа дии. Ол иһин була маннык дии саныыллар: артыыс дьон дьэ олохторо табыллыбат или манныктара оннук буолбут, инниктэрэ инник буолбут диэн дьарыталлар аҕай. Дьиҥинэн ис дьиҥэр хас биирдии киһи олоҕугар өҥөйөн көрдөххө, араас дьылҕалаах дьоннор бааллар. Артыыс эрэ киһи олоҕо табыллыбат или бу мандыката дьэ харах далыгар кэтээн били ырыталлара эрэ буотах ээ. Киһититтэн дии саныыбын. Хайдах да эйгэҕэ үлэлээтэххинэ, киһи быһыытынан хайдаххыттан, олоххо хайдах көрүүлээххиттэн, ол эрэн аты артыыс киһи буоларын быһыытынан син биир элбэх киһи ырытар. Ону ардыгар була бэлэмэ суох дьоннор эмиэ баар буолаллар. Мин эмиэ улаханнык соһуйбутум. Киэҥник биллэн, били дьон ырытыытыгар, дьон дьүүллээһинигэр киирбит курдук холобура баар этэ. Иннэ киһи буллаҕына иһин биир туох эрэ бириэмэ наада, инниккэ үөрэниэххин наада. Киһи барыта эрэчээн диэбэт, дии холобура араас тыл-өс баар буолан сөп араастаан киһи барыта эйиин таптыыр буолбатах. На то и певцов много диэбит курдук, ол курдук хас биирдии ырыаһыт бэйэтэ сөбүлүүр истээччилээх эмиэ. Сөбүлэттэрэр истээччилээх буолар. Кими эрэ ылыналлар, кими эрэ ылымматтар. Ону инниги истэ-истэ кыһаммат буолууга этэ эмиэ туора бириэмэ наада этэ. Онтон олох күүскэ переживайдыыр дьоннор вообще олохторор оҕустараллар дьон ырытарыттан игин инник. Онон эмиэ ити һыллата мунньуллан туох киирбитэ, санаа киирбитэ маннык диэн хас биирдии киһи кырдьык туох тоҕо эйиин бары чээн диэхтээхтэри ырытар-бахтар ыталлар бу үлэбит хайысхата маннык буолан хаалбыт ону буолла да буолла ону хайдах гыныахпытый диэн. Холобура мин онно барыларыгар дакаас кырдьыгы дакаастыы сатааһын эмиэ хас биирдии киһи айаҕын эмиэ сатаан бүөлээбэккин диэбит курдук Ол уонна утары наадата да суох буолуо. Наадата да суох, онно сыра уурар да наада суох. Эн бастаан кыратык хомойуулар иһин бааллар этэ эдэр эрдэхпинэ. Конечно. Билигин саат саас ситэн истэҕин аайы олоххо көрүүн оттон биир ону дьиҥинэн маннык дьиҥнэхтии маннык буолбатах ону ол алҕас сыыһа аҥарбыт да буоллахтарына тоҕо мин ону переживайдыахтаахпыный диэн хардара инник бэлэмнэнэҕин һэ инник диэн холобура саныыбын Ону син биир эһи олус күүстээх ис турук иһин наада буолуо дьибат да. Оннук курдук ону ураты көрүүбүт диэн творческай киһи диэн олох били маннык ис тугун тонкай баҕайы буолар һэп. Холобура куһаҕаҥҥа даҕаны үчүгэйгэ даҕаны мин мин бэйэбин холоон эттэхпинэ бэйэбинэн эттэхпинэ маннык чараас баҕайы Кыратык туох эрэ маннык соһуччу куһаҕан буоллаах эрдэ эрэ чугастык ылынан кэһиэххэ сөп. Үөрдэххинэ наһаа үөрэҕин. Аны мин булан маннык эмоциональнай баа темпераменнаах буолтахпын. Хата эрэ маннык сэмээр соҕус соччо үөрбэтэ дуйун диэхтэрин сөп холо билбэт дьоннор. Хаччастыммат. Дьон испэр олох маннык все горит буолуон сөп таһыгар наһаа биллэрбэтэх буоллахпына. Ол оннук уонна кырдьык туох киһи творческай киһи хас биирдии үлэҕэ сыһыанын даҕаны атын, олоххо сыһыанын олох ураты атын буолар эбит. Арый маннык көнө көнөтүк көрөр, билин учугэй эттэххэ приземленный соҕус натуралаах дьоннор киэн олох көрүүлэрэ даҕаны, олоххо сыһыаннара да атын буолар. Биһи була маннык наһаа халлаанынан дайа сылдьыбаккын, гынан баран барытын тонкай баҕайытык олоро атын арааһынай мин атын хайысханан эмиэ да үлэлээн көрөбүн, холонобун иһин. Онно им барытыгар творческий подход диэн баар буолааччынаар. Вот ис сүрэххинэн ылынар буоллаххына кинилэрэ табыллар. Творческий киһиэхэ холобура. Надо диэн баран олох бэйэбин ииттиниэхтээхпин диэн баран оннук ыарахан. Ол иһин булаабы ис сүрэххинэн ылыннаххына табыллар диэбит. Творческий киһи уратыта оннук буолуо. Сөп. Антон буоллаҕына бу туохтарбыт көрөөччүлэрбититтэн маннык чаакка кэлбит боппуруос күнүү диэн ырыаны баһаалыста ыллыа дуо диэбиттэр эн ити туоххар баар да билигин или күнүү диэн ырыан Баар. Баттыбар кэргэним олорор, көмөлөһө олорор, музыка талан биэрэр. Туох этэй? Чочоҕуна ону билигин толоробут да? Толороҕун? Аһа, ити була күнүү диэн ырыам ола бастакы ырыаларбыттан биирдэстэрэ. Аан бастакы альбоммар киирбитэ. Аха, ыллыахха. Аха, ким Э туран эрэн күлүүн күлүүн ыллыахха баарыта, олорон эрэ дьэ бастакыбын ыллыыбын бу Аха, ким киэнэ диэтин? Ким ким тылыгар уонна мелодията диэтин? Сайа тылларыгар, син сайа тылларыгар Уля Сергучева Күннэй матыыба. Ааһа, сөпкө. Чары буолар Күнүүлээбэт күппэт күүһү хантан ылабын Күлүктэргэ кыттары күүтүрэбэт буолабын Бара сирин айманы хатын буолан Маны иһиттир буолларбын Кэлэр сириҥ айы кэрэ чыычаах буолан Эти сылдьар буолларбын Сайыспакка хаалар санаа хаһан ситэрий Самныбакка күүтэр сааһым хаан туоларый Бара сирин айманы хатын буолан Маны иһиттир буолларбын Кэлэр сириҥ айы кэрэ чыычаах буолан Кэти сылдьар буолларбын Маны хатын буолан бара сиргэ Маны иһиттир буолларбын Кэрэ чыычаах буолан кэлэр сиргэ Кэти сылдьар буолларбын Күнүүлээбэт күппэт күүһү хантан ылабын Күнүктэргэ кыттары күүтүрэбэт буолабын Бара сирин айманы хатын буолан Маны иһиттир буолларбын Кэлэр сириҥ ай кэрэ чыычаах буолан Кэти сылдьар буолларбын Бара сирин ай маны хатын буолан Маны иһиттир буолларбын Кэлэр сириҥ ай кэрэ чыычаах буолан Кэти сылдьар буолларбын Күнүүлээбэт күүппэт күүһү хантан ылабын Күнүүлээбэт күүппэт күүһү хантан ылабын Дьэ, инник. Сэр, махтал, Варя. Туох этэй? Эн иннэ туран эрэ ыллыыргар удобнай буолуо суоҕа да, Варя? Баҕар буолуо, экраммын көннөр, камерабын көннөрөн бараммын Ааһа, хайаан туруохпун сөп если что. Олорон эрэ, ааһа, олорон эрэ киһи хайыр дии ыарахан буолар. Ити бу дьоннор көрөөччүлэргэ этиэхпин баҕарабын, бу түөрдэн эрэ мүнүүтэлээх көрсүһүү диэн олороллор быһыылаах. Бириэмэ бүтэн эрэ, бүтэн эрэ диэн ыксаабыттар. Ону этиэхпин баҕарабын, бу биһиги специально улахан тугу зуму көрдөөбүппүт. Онон буоллаҕына биһи бириэмэбит бу икки чаас, икки чааһы 15 10 мүнүүтэ ааһыыта бүтүөхтээх. Сөп. Онон ыксаабаппыт. Боппуруостаргытын биэрэр буоллаххытына, баһаалыста чаатынан ыыталаан, Варяҕа боппуруостардаах буоллаххытына, уонна миэхэ даҕаны библиотекаҕа боппуруостардаах буоллаххытына эмиэ биэриэххитин сөп. Биһиги бүгүн бу Варя Ларионованы кытта көрсө олоробут. Олох уонна ырыа туһунан кэпсэтиибитин эмиэ дальше халкыыбыт. Бу биһи ырыа туһунан биһи балай да иһин кэпсэттибит. Аны буоллаҕына бу олох туһунан хайыахпын баҕарабын, олоҕу биһиги бу бэлэх курдук ылынын диэн сүбэлииллэр даҕаны уонна туохтууллар оннук курдук ылынабыт ону ниэн өйдөбүл да баар диибат да ону буолла эн вообще бу олоххо көрүүҥ уонна олоххо сыһыанын хайдаҕый ол туһунан эмиэ сэһэргээ. Ото саас игин һитэн-хотон истэҕин аайы бу олоххо төһөнөн өр олороҕун даҕаны оччонон били ыһылахсын көрүүн уларыйан иһэр дии. Били урукку эдэр эдэр эрдэҕинээҕин курдук оҕо санаан курдук буолбат биллэн турар. Араас өрүттэрин эргитэ сылдьан олоҕу көрөҕүн, онно этэттим дии хайдах кинигэлэр үөрэтэр этибиний диэммин. Психология, социальная психология, эзотерика, это духовные какие-то автордар үлэлэрин ааҕар этим сөп. Ол сылдьаммын биллэн турар былаана итэҕэл диэн буолар была дии. Итэҕэл диэн буолар, онно былаана Биһигини ким эрэ айбыт буолуохтаах бу ийэ-аҕа тапталыттан эрэ төрөөбөккөбүт биһи ис сүрэхпитигэр ис куппут куппут куттаахпыт диэн сөп холобура ис тутулук баар биһигиттэн тутулуга суох тугу эрэ олохпутун тута сылдьар уонна хайдах биһиги маннык олоххо кэлэн бараммыт эдэр сылдьан өссө мин кырдьарым ыраах дии саныыр этим сөп онто ити сыл ахсын булаһаныыгын уонна наһаа даҕаны Быстан хаалла. Эрэ холбонуохпут, билигин кэлиэҕэ. Так, холбонон олоробут. Кэтэһэбит Варяны. Варя арахсан хааллын. Эрэ телефоҥҥа ханна гынным Вадибыт да Дима аҕыйахха эрэ. Тоҕо эрэ арахсан хаалла. Мм. Мм. Кэллэ Аха, кэллин, кэллин. Дьэ кэллэ. Кэллэ. Аха, сөп, хорошо. Мгм. Ити интернеппит хатера буланнар. Аха, оннук буолар да. Аха. Эрэ? Мгм. Туох диэн испиппитий, аха, олоххо көрүүгэ. Да, Онон олоххо былаанна көрүү. иһин биир духовность диэн баар буолуохта. Духовность туһунан, итэҕэл туһунан арыттахха киһи олох биир чаас диэн сүрдээх кыра буолар. Онно олохпут тухары даҕаны итиннэ көрүүгэ, итиннэ иитиллиигэ үөрэн үөрэниэх тустаахпыт эбит дии санаатым. Ол иһин былаана биһитини бу ийэ аҕа эрэ айбытынан буолбакка, ол эппитин-иһиммитин былаадьы ис куппут хантан эрэ кэлбит буолуохтаах диэн наһаа бэйэм маннык хасыһан, интэриэһиргээн үөрэтэр онно көрдүүр этим. Ол көрдьүһүт дьоммун көрдөөбүппүн буллум диэммин билигин онтон тутуһан бараммын дириҥник үөрэтэ сылдьабын. Инник диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна былаана дьэ туох баар олоҕум тухары бу бачча ааспар дылы ыйытыыларым тоҕо олоххо манныгый, туохтан кэлэрий, тоҕо киһи олоҕо түргэнник быстарый эбэтэр уһун олохтоохтор уһун үйэлээх дьоннор баалларый, ити эт-сиин доруобуйа эрэ өттүттэн буолбакка, духовность өттүтүттэн наһаа тутулуктаах эбит диэммин. Итинник санааҕа кэлэ сылдьабын уонна өссө дириҥник даҕаны өссө даҕаны үөрэтэрим элбэх дии саныыбын. Онон биһиги бу ис куппут тыына сылдьар тыыммыт дии, дыхание диэн ону хасыһан үөрэтэн көрдөххө буоллаҕына от греческого руах диэнтэн тахсар эбит сөп уота дыхание дух диэн. Ис куппут уота нууччалыы эттэххэ дух таҥараттан кэлэр эбит диэн өйдөбүлгэ кэлэммин итини наһаа интэриэһиргээн үөрэтэ сылдьабын. Эппитин иһиммитин ийэлээх аҕабыт биэрбит буоллахтарына духпут, куппут, ис куппут таҥараттан кэлбит диэн. Ити мааҕын аҕаланыытыгар наһаа үчүгэйдик Иисус Христос. диэҥҥин ааттаабытын уонна бу маннык бүгүн үтүө бэлиэ күн эбит дии, ураты күн эбит диэҥҥин онон мин булааты дьэ таҥарам аата толору аатын чахчы кини эбит диэммин булбуппуттан наһаа үөрэ сылдьабын тэһиттэ сыллааҕыта кэриэтэ буолуо айбыт таҥарам Иисус Христос эбит диэн Бу тыынар тыыннааҕы барытын кини айан киһи тыына сылдьар, онно кырдьык өссө үчүгдүк үөрэтэн көрдөххө тыыммытын хайдах да тутар, тохтотор кыахпыт суох. Мин ахсын бу олоххо баарбын да суохпун да хайдах да билгэлээн ким даҕаны биһиэхэ бигэ этэр кыаҕа суох. Уон сылынан баар буолуом да, биитэр 80 сааспар тиийиэм да диэн дии. Тыынар тыыммыт уота дух диэтим дии куппутун ким даҕаны хонтуруоллуур кыаҕа суох. Мин эппин-сииммин көрүнүөхпүн сөп доруобуйа өттүтүнэн, чөл олох быһыытынан, тугу сиирбиттэн, дьарыктанарбыттан. Ол эрэн ис куппун ким даҕаны бу бэйэм хонтуруолбуттан мииттэн тутулуга суох эбит диэн өйдөбүлгэ кэллим. Итини буллаҕына наһаа интэриэһиргээн үөрэтэ сылдьабын. Онон олоххо көрүүм буолла үрдүнэн буолбакка дириҥник көрөбүн диэн үллэстиэхпин сөп. Суолталаахтык. Ол эн олоххо итэҕэлгин буллаҕын дьибат да туохха Булан онно булаати мааҕын эппитин дии киһи олоҕо хас биирдии киһи олоҕо суолталаах диэн. Мээнэҕэ кэлбэт диэн кырдьык олоххо сыһыаным оннук. Киһи мээнэ бортот уонна бэлэх киһи олоҕо бэлэх диэбитин дии кырдьык. Онон булабыт таҥара бэлэҕэ дии саныыбын. Тоҕо этэргин сүрэхпит ийэбит иһин иһигэр сылдьаммыт бу сүрэхпи оҕо хаҥа үөскүүрүгэр сүрэхпит бастакы тэбиитигэр итиннэ дьэ куппут киирэр. Дух, дыхание диэн. Оттон мин эмиэ оттон олоҕу син олордоҕум диэбэт да инньэ гынаммын маннык итэҕэл бэйэм мин санаам итэҕэллээх киһини кытта кэпсэтэр хайдах эрэ атын итэҕэллээх дьоннор итэҕэллээх киһи хайдах эрэ атын буолар. Сөп. Онтон буоллаҕына биһиэхэ бу сахалар үгүспүт итэҕэлэ суох курдук хайдах эрэ муна-тэнэ соҕус сылдьабыт дьибат да. Ол гынан сахалыы итэҕэлгэ эмиэ итэҕэйбит дьоннор эмиэ хайдах эрэ атын баҕайы буолааччылар, хайдах эрэ маннык спокойнай баҕайылар да, бар туохха даҕаны ыксаабат курдуктар, хайдах эрэ ырааҕы көрө сылдьар курдуктар. Маннык ырааҕы Хас биирдии киһи иннэ кырдьык көрүүлээх, тус туспа көрүүлээх дии. Бэйэтэ итэҕэллээх, ону булла ону дэлби бурдук ошейник курдук ыйаан, сөрөөн, ону хас бу манна итэҕэй, итээн итэҕэлин сыыһа диэн мин инним олоххо ылыммаппын һэп холобура киһи бэйэтэ толкуйунан, санаатынан иннэ кэлиэхтээх дии саныыбын. Онно буллаҕына үөрэттэххэ сүрдээх интэриэһинэй, ол иһин мааҕын эппитим курдук киһи олоҕун тухары үөрэнэр эбит. Олоҕун тухары бу олоххо хайдах быһыы-майгы буоларга, хайдах көрөн-истэн олорорго, хайдах хайысха диэки көрөргө күн аайы бэйэҕин иитиниигэ үөрэтэр. Ол иһин интэриэһинэй. Интэриэһинэй. Онно була ити сүрүннээн була наһаа дьиибэргээн соһуйан аахпытым ити кэс тылга. Кэс тыл кинигэтэ билигин лаһаабай таптыыр кинигэм диэхпин сөп. Иннин үөрэппитим буллаҕына маннык диэн этэр эбит. Мин айбыппар, мин оҕорбуппар, туппуппар сүгүрүйэ сылдьаҕын диэн. Мин бэйэбэр ыраас ылыннаҕым дии. Бу буорга, уокка, сиргэ, ууга, күҥҥэ ити курдук мин айбыппар сүгүрүйэ сылдьаҕын. Тоҕо миэхэ айааччыга сүгүрүйбэккиний диэн. Боппуруоһу ааҕан бараммын тохтоон хааллым, кудьа дьиибэргээтим үһү. Ини була ыллым да ааҕан киирэн барбатаҕым, тоҕо этэргин сүрдээх өйдүүргэ ыарахан. Бурдук чисто сирдээҕи, күннээҕи кинигэ буолбатах. Ол иһин былаан иннэ билэр дьоннор үөрэтэн ыйан кэрдэн биэрбиттэрэ. Бу тыл суолтата тугуй? Оттон бу тугу ыйыттай? Бу суолтата тугуй диэммин ыйытабын була. Бу маннык диэбит, бу кини маннык диэбит диэн еще баатык бөрүбөттүүр курдук тылбаастаан биэрэллэр ис хоһоонун. Ону былаана ити, ити миигин эмискэ тохтоппута маннык. Мин айбыппар, мин туппуппар сүгүрүйэ сылдьаҕын, тоҕо айааччыга бэйэтигэр миэхэ сүгүрүйбэккиний диэн. А, вот. Ити вопрос. Онно тохтообут. Ити вопроска тохтообутум. Онтон бу манна биир вопростарга тохтуохха бычаатынан ыыталаан эрэллэр. Варя, эн ырыа таһынан өссө тугунан дьарыктанаҕыный, хоббилааххын дуо диэбиттэр. Мгм. Кырдьык ити мааҕын кэпсээн кэпсээтим дии ырыам була хобби курдук аҕаламмыта дьиҥинэн. Онтон булаан ити хоббибыт сүрүн дьарыгым буолан хаалбыта. Онто хобби быһыытынан бати ийэм иитиибэр баар диибин дии. Олох баайарга, Иистэнэргэ, түүлээҕинэн игин ас астыырга асчыт идэлээх ийэм сөп. Наар була маннык ола элбэх аска-үөлгэ курдук тобус толору остуол аска гин улааппыппыт биһи оҕолор били культ еды диэбит курдук баар этэ. Уһун сылларга бэйэтин идэтинэн үлэлээбитэ. Ол иһин була дьиэҕэ да аныктык астыыр, онон астыгы барытын астыырга үөрэппитэ, ити баайарга үөрэппитэ. Аны оччолорго биһи кыраһартахпытына оскуола аһылларбар оннук билиҥҥи курдук һоо билигин буолан хатыыр чүөчэ барыта ас астаан дьэ торт атылыыллаар игин дии. Оччолорго мин ийэм булаһыйдаах предприимчивай эбит сөп. Уонна хас баайба аайы киниэхэ кэлэн сакаастыыллар торду. Олох биэһэнчэлии штука торду, маны кыра тортары, онно улахан остуолга торт дьиэ оҥорор. Ону барыта натуральнай буолааччы крема игин сливочнай арыынан, онно дьэ биһитини оҕолору кэккэлэһэннэри олордоон баран крем буккуйарга көмөлөһөннөрөн ол сылдьан оннук көрө улааппытым онно үөрэтэр этэ наар. Оччоттон онно закаһынан бэргэһэ тигэр этэ, шуба, этэрбэс тигэр этэ, ол онно барытыгар наар миигин олох маннык тиктэрэ сылдьар, көрдөрө сылдьар, ыйа сылдьар. Аттытыгар олорон бу да андаатыра тириитин наар имитэр этибит, бэргэһэ бөҕө тигэр этэ. Ол иһин булаана олоро түстүм даҕаны холобура аралдьыйарым элбэх эбит дигинэн һэп арыый сааһырдахпына итиннэ сыл-сарым буолуо дии саныыбын. Билигин буола сүүрэр-көтөр үлэ элбэх курдук барар-кэлэр күммүт үрдээх түргэнник бүтэр курдук. Аны бу үлэ үгэнигэр сылдьар сааспытыгар хоббим диэн тонна спордунан дьарыктанабын. Чөл олоххо тардыһыыны биллэр-көстөр киһи буоларым быһыытынан эдэр ыччакка чуолаан дьоҥҥо, кэрэ аҥардарга чуолаан чөл олоххо тардыһыыны били пропагандалыыбын диэххэ. Киһи бэйэтин көрүнэн санааҕын уонна курдук эт-сиин өттүтүнэн өрө көтөҕүү туһунан элбэх эфирдэри таһаарабын. Иннэ бэйэм били Инстаграм нөҥүө кэччиигэр дьону кытта алтыһабын, ини кэпсиибин, үллэстэбин. Сөп. Онтон буолла манна өссө чэ ыллыыгын да өссө. Манна ким диэн Варя, манна буоллаҕына туттар ырыа туһунан эттэххэ бу манна Күндү киһим диэн ырыатын баһаалыста ыллыа дуу диэбиттэр. Ол Ити Олох бастакы урукку ырыаларбын дьон иһин биир ылыммыт ырыатын наһаа сөбүлүүрдү. Күндү киһим диэни билиэм. Степа Булуоҕа. Булан холбоотоҕуна ыллыахпыт. Ити ырыам буллаҕына олох эмиэ бу ырыам автордарыттан биир өрө тутар авторым буолар диэт, өрө тутар диэн смысле маннык туохтук ытык махтана саныыбын һэп. Бастакы ырыаларбын үксэ кини хоруйбута Иннокентий Гаврильев Лэкиэс. Кини бэйэтэ тыл да хоруйар, мелодист да быһыытынан ыллыыр даҕаны чэрэ ыллыахха күндү Аата киһим. инньэ диэн да, күндү киһим диэн да. Күндү киһим диэн аһа. Сиккир тылга сипсийэбин, эр сэмэр мин сураһабын, Күүтэр күндү киһибин, көрдүҥ дуо диэн ыйытабын. Сиккир тылын сипсийэхтиир, бэйэтиттэн ыйытаахтыыр, Элбэх сири кэрийбитим, эн киһигин көрбөтөҕүм. Үрүҥ былыт барахсандан, эмиэ сэмэр сураабын, Күүтэр күндү киһибин, көрдүҥ дуо диэн ыйытабын. Үрүҥ былыт уустаахтыыр, бэйэбиттэн ыйытаахтыыр, Киэҥ халлааҥҥа көччүйбүтүм, эн киһигин көрбөтөҕүм. Түргэн сүүрүк үрэхтэн эр сэмэр мин сураабын, Күүтэр күндү киһибин, көрдүҥ дуо диэн ыйытабын. Долгуйар сүрэхтиир, бэйэттэн ыйытаахтыыр, Уһун сири устубутум, эн киһигин көрбөтөҕүм. Ханна-ханна баар гыный, ханна-ханна сылдьаҕыный, Үрдүк дьолу аҕалаҥый, киирэн кэлиэн искэччи. Ол эрэн Эрээри эрэнэбин, эр-сэмэр мин кэтэһэбин, уоттах таптал кынаттанан, киирэн кэлиэ күндү киһим. Кэтэспиппин кэмсиммэтим, ахтылҕаммын ханнараҥҥын Киирэн кэллиҥ эмискэччи, үүтүк дьолу аҕалаҥҥын Киирэн кэллиҥ эмискэччи, үрдүк дьолу аҕалаҥҥын Үрдүк дьолу аҕалаҥҥын Махтал. Оннук ити Степаҕа наммыт ырыабыт диибин. Аха, вот Наша кэлэн истиҥник ыллыы. Ону күлэллэр этэ. Туоттаах кэтэстин, туоттаах ирдэстин, туоттаах иллэстин дьижилер күлээччилэр үтүөҕэ. Киһим биир оннук. Үрдүк дьолу аҕаллын диэн наһаа тыл дити. Аһаан ити арый улаханнык олорор буоламмын кыратык ыллыыр эбиппин. Ол иһин ардыгар куолаһым таххыбат үрдүк нотаҕа Кырдьык олорор олорон эрэ ыллыын интэриэһинэй эбит. Ааха, оннук оннук буолла Гынан баран бу эт-тыыннаах куолаһынан атах тэпсэ олорон кэпсэтии быһыгар эрэ эмиэ наһаа истиҥ атын ураты миэхэ түгэн. Эмиэ долгутуулаах интэриэһинэй. Бу манна хуруйбуттар Варя Инстаграммаҕа Инстаграмҥар подпискалаахпын, өрүү көрөбүн, наһаа наадалаах историялары таһаараҕын, олус нарын намчы киһи эмиэ да үлэттэн, эмиэ да дьиэ кэргэн түбүгүттэн итини барытын хайдах бириэмэ аттаран таһаарарын кэпсиирин сөҕөбүн диэбит. Ааһа сөп. Миэн суруйбуттар. Уонна өссө манна мааҕын биир вопрос баар этэ. Дьиэ кэргэҥҥитигэр хас бииргэ төрөөбүккүтүй? диэн аха маарын Биһиги баар этэ. үһүөбүт. Бииргэ төрөөбүт үһүөбүт. Мин эдьиий буолабын, улахан оҕотох кыыс. Онно улахан оҕо буолабын, ыал улахан оҕото. Онно икки бырааттаахпын. Биир быраатым биир сыл балыс, биирим була уон сыл балыс. Дьэ тэҥҥэ олох оҕом курдук эмиэ бүөбэйдэспит оҕом буолар. Ол Уон сааспар бырааттарын улахаттар да в смысле төһө Улахан кыралар мин эдьиийбин былаадьы мин А, оннубунан биир сыл балыс, онно уон сыл балыс. Билигин былаана улахан быраатым Чурапчыга олорор, ыал, дьиэ кэргэн, биэс оҕолоох, элбэх оҕолоох ыаллар. Уонна улахан кыра быраатым манна куоракка баар, биир оҕолоохтор кэргэннээх, эмиэ үлэ үгэнигэр сылдьар. Уонна өссө маннык вопроста бу эн бу кэрэ көстүүгүн иин бу тугу гынан ол туһугар тугу гынаҕыный холобур ити ийэҕин эттин диэбэт да ас бөҕө астыыр этэ арааһына торт бөҕөтө минньигэс бөҕөнү сиир этим ону эн холобур минньигэһи иин сиигин доо уонна спортзалга сылдьабын диэтин диэбэт да дьарыктанар Спортзалга сылдьабын дьарыктанабын диета онтукам була били Дьоннор сорохто күлээччилэр, аата бу олох иллэҥим бэччи залга сылдьар да диир дьоннор бааллар эбэтэр былаана аата сыратын улахан маннык һыраны уурдаххына наһаа ынырык үлэлээх буотахта айка да айка дииллэр игин сөп. Ону булан аар этэбин били маннык фраза курдук этээччибин сөп сложное становится легким, когда стараешься диэн сөп. Легкое привычным, привычное уже приятным диэбит курдук. Инник этээччибин уота образ жизни маны олоҕун туга буолан хаалар. Тутулуга буолар. Биир тутулуга. Онну киирэн хаалар һэ тиба аһыы сылдьарын курдук тугар эмиэ килиэп килиэп аһаары сиэри олох олороору үлэлиигин хамнас ылыаххын наада. Ол курдук эмиэ бэйэтэ эмиэ бу залга сылдьан дьарыктанарын үлэ дьыала быыһынан икки ардынан инники кыбытан ылаҕын. Онно булаана ийэм дии эмиэ иитиигэ эттим. Дьэ окса сүрүннээн наар мин бу олох киһи ситэн-хотон истэҕин аайы өйдүүр эбиккин. Киһи олоххо хайдах олоҕу олороро, хайдах көрүүлээх-истиилээх буоларын, хайдах быһыылаах-майгылаах буоларын тутта-хапта сылдьыыгар тиийэ иитиигиттэн тахсар эбит бу барыта. Кыра эрдэххиттэн эйиэхэ төрөппүттэрин тугу ииппиттэрэ, тугу укпуттара, тугу такыйбыттара, ону кини кинники инники була үөрэнэҥҥин ситэрэн-хоторон биэрэҕин, бэйэҕин булунаҕын, Бэйэҕинэн үлэлиигин гынан баран, сүрүн кылааты буллаҕына ийэлээх аҕан иһин биир угаллар эбит. Һэп. Бу хайдах менталитет игин диэн дии, хайдах олоххо көрүүлээҕин, туох ирдэбиллээҕин, тугу этэ-тыына сылдьаргыттан аҕалаан барда. Ону ыла ийэм бэйэтэ маннык этэ: «Сылдьан эрэ ону-маны гына сылдьар уонна барытын успейдиир. Барытын успейдиир буолан наһаа дьиэбит иһэ олох ураты ыраас этэ һэп холобура. Онно сарсыарда түүн түүннэри уһуйар дьиэни, күн аайы уһуйар. Уонна сарсыарда алтаҕа туран барар, ити кыра эрдэҕинээҕибин санаатахпына холобура. Тэрилтэҕэ үлэлээтэхтэрэ диэккин. Ити чааһынайдарыгар олох 92 сыллаахха мин оскуоланы бүтэриим иннинээҕи сылга барбыттара, ол иннинэ тэрилтэ үлэһиттэрэ. Хаһаайыстыба бөҕө, оҕуруот бөҕө. Ону барытын курдук төҥкөйдө даҕаны икки дьыаланы оҕорон турар диэбиккэ дылы. Ол дьики хос дьиэ анараа түгэҕигэр бардаҕына таарыччы тугу эрэ оҕорон кэлэр. Инник курдук үөрэтэн кээсписин. Ол иһин мин эмиэ наһаа бытаан курдуккун хайда успейдыгын диэччилэр. Барытын олох уһулуччу ийэм курдук успейдыыр оннук ынырык наһаа олох кылапачыгас гына ырааспын диэбэппин гынан баран эн биир иитиибэр баар буолан хайда эрэ ити оҕоро сылдьан биир дьарыгы дьыаланы оҕоро сылдьаҥҥын иккискин параллельно оҕоро сылдьаҕын инник үөрэнэ хаалбыт. Аны ханаабар буолуохтааҕын курдук. Аны улаабы киэргэнэр, көрүнэр, бэйэни көрүнүүгэ эмиэ наһаа кыһана-кыһана сырабын олоҕум суолтатын онно ууран туран иһин буолбатах. Ийэм эмиэ инник кыра эрдэхпиттэн үстэ-түөртэ уларытан диэбик үөрэтэн кэбиспит. Аны буолуохтааҕын курдук буолан хаалбыт. Тугу уларытар этэй? Таҥаспын. Аа, таҥаспын Олох уларытар. кып-кыра, олох хаҥа хааман эрэр оҕону үстэ-түөртэ уларытар этим дии. Биир хаапла түстэ даҕаны уларытан иһэр. Онтукатын иһинэн таһынан өтүктүүр үһү. Бу хордоннохпун диэн күлэр онно. Эдэр бааһы дьон имбэ бииригэр оҕолонон опыттара иһин суох буола сүрдээх куттаныы, долгуйуу бөҕө олох. Оргута-оргута өтүктүү-өтүктүү таҥыннарар этибит дии хайыыр. Онтон булаана ити инник киирэн хаалбыт, ол иһин бэйэни көрүнэрим эмиэ тугум күннээҕи бириэмэбин барыта онно ууран туран иһин буолбатах. Эп ханна эрэ маннык между делом бэйэтэ бэйэтиттэн таххан иһэр. Уонна ити дьоҥҥо ол чөл олох туһунан кэпсээн үллэстэ сатыыбын уонна ити билигин кыргыттар эдэр буола сатаан били хайыылар дии. Укуол игин бөҕө оҕусталлар эрэйдэригэр дьэ укуол операция оннук оннук оҕоттороҕун дуо дии ыйыталлар аны. Киһи ис иһин биир кыдьартан куоппаппыт гынан баран естественнайдык кыдьар буоллаххына оннук ордук дии саныыбын. Онно ону пропагандалыы сатыыбын, эдэр ыччаттар ынырыктык истэллэр ээ. Хата уонна истэллэриттэн үөрэбин, ылыналларыттан. Тоҕо этэргэ ити эрэйгэ анньыллыбыт химия ити туох ботокс ол буокуоллара барыта мээнэ сүтэн хаалбат ити мунньуллар уонна ити мэйиигэ тиийэр кутталлаах эбит. Аны дьоҥҥо сүбэлиир буоламмын дириҥник үөрэтэбин тугу эрэ хымыйаны айа-айа кэпсээбэт туһуттан үөрэтэн көрөн баран аны үллэстэбин. Бу кэнники какие последствия будут диэн. Уонна өссө ону таһынан мин иһиттэхпинэ Варя эн эдэр төрөппүттэргэ эмиэ элбэх баайыны сүбэлиэххин уонна кэпсиэххин сөп эбит. Дива. Бу туохтар көрөөччүлэрбит суруйбуттарын ааҕабын наһаа да үчүгэй махтал Варя диэн бу Таира Трофимова суруйар Вера диэн кэрэ Варяҕа өссө үрдүк ситиһиилэри дьиэ кэргэҥҥэр кытаанах доруобуйаны дьолу баҕарабын Өссө манна боппуруос киирбит. Варя эн публичнай киһи буоллаҕын дии, ыллын да куоракка тахсан бэйэм бэйэҕэр сынньана таарыйа дьаарбайаргар ыарахаттардаах буолуо. Ханнык куоракка ханнык миэстэҕэ, тохторо ханнык миэстэҕэ сылдьаргын, ханнык достопримечательноска сылдьаргын сөбүлүүгүнүй бу куорат иһигэр диэн ыйыппыттар. Ханнык иһири сөбүлүүгүнүй? Кырдьык, ити барысы таххан маннык дьаарбайа хааман киирэн барар кыратык ыарахаттардаах. Аты ыарахаттардаах диэн буолуо да. Оҕотох маннык таах дьуоп ылаам. Дьонно туох диэнтэн аҕалым. Эдэр эрдэхпинэ хас сааспар хүббэ биир сааспар былаана. Аҕам, ийэлээх аҕам дьонорты үөрдэр турардаахтар һэ. Бу кэнники кэнники өйдөөбүтүм ынырык да буолар эбит диэммин. Массыына бэлэхтээбиттэр эһэ. Онно оччолорго бile пока хатаан ыыппаппын онно бэлэхтэрин суолтатын маннык наһаа улаханы вай диэбэтэҕим. Гынан бас соһуйбутум улаханнык. Хайа мин бу хатаан ыыппат буоллаҕым дьонно хайдах ону аҕам буллаан оччолорго ийэлээх аҕамнар күүскэ үлэлии сылдьаллар, үрдээх кыахтаахтык күүскэ үлэлии сылдьыбыттара онно кыыспытыгар диэн дьэ улахан оҕобутугар диэн бэлэхтиибит уонна сүрдээх улахан толкуйтан таҕыста диэбиттэрэ. Хадда эрэ маннык независимай буоларгар хананнын да ыллын, киирэн олордун даҕаны бардын диэн буолар гына дии. Ол иһин ти хуоппар быһыытынан аа, Хүббэттэн тахха стажтаахпын. Ай, аха. Наһаа Онтукам үчүгэй дии. булаантан Аха. уонна эрдэ суоппар буолбуппуттан дьэ ырыаһыт буоламмын наһаа үөрбүтүм һэп. Чуолаан олох ырыаһыт буолан бараммын дьон быдык харахха көрөн билэр буолбуттарын кэннэ, уулуссаҕа көрөн билэр буолбуттарын кэннэ, һуу, массыыналаах сылдьарым наһаа да үчүгэй олордум, хаптан бистим да бардым диэммин испэр үөрэр этим. Онтон таах таххан күлэйдии хаамыахха таһын биир дьоннор көрөллөр, ону хайыгын үөрэммит курдукпун вроде гынан баран олох холкутук мин атын дойдуга, атын куоракка бардахпына ханньанабын. Дьэ дьаарбайабын. Онно боростуой киһи буолан хаалабын, дьону кытта тэҥнэһэн хаалабын, ким да миэхэ наадыйбат да, билбэттэр даҕаны. Онно дьэ олох Күнү быһа да хаамыахпытын сөп, аны кэргэмминээн бараммыт иккиэн, билигин иккиэн сылдьарбытыттан өссө били уһуммут да эбэт баһылаах харахха быраҕыллан хараал кинилэр сылдьаллар дии дии ыйа көрүөхтэрин да сөп курдук. Аны олох холкутук киэҥник тыынан дьэ атын ханна Россия куораттарыгар ыйын да буоллун ол хайаан да омук эрэ буотах. Россия иһигэр наһаа үчүгэй мааны муннуктар бааллар эбит диэн дэ биллибит биһиги кыралаан үөрэтэ сылдьабыт. Ол онно кырдьык от души иһинэнабыт диэххэ сөп. Оттон Холкутук. ол путешествие диэн эттэххэ да, ол ата эн ханнык атын сирдэргэ сылдьаргын, туора саҥаны арыйаргын сөбүлүүр буоллаҕын диэбэт да. Холобур, бу ханна киһи бу Россияҕа сынньаныан сөбүй? Мин холобур бэйэм туохпар туохтаһуох ханна да баран сынньанарбын сатаан өйдөөбөппүн. Холобур, эн туох диэн тугу Ити бу предлагаешь? хайалаах сирдэри биһин ааһа билээтибит. Хайалаах сирдэри, Кисловодск, Минеральная вода ити былырыын бараһадьыппыт. Э, быйыл Боллаадьы сыл хаҕыланыытыгар январь ыйга бараһадьыппыт. Онно сылаас этэ, онно климаттара хамнаҕаһа, онно хайа үрдүгэр салгын үчүгэй этэ. Уксан киһи көрөрө наһаа арыйара наһаа элбэх эбит буолна. Эдэр хаспартан хаҕылаан наһаа омук дойдуларын кэрийбитим, күүскэ кэрийбитим. Хэп араас дойдуга барда сылдьыбытым. Ол эрэн былаана ырыаһыт буолан баран, сахам сирин барытын кэрийбитим, онтон наһаа үөрбүтүм. Маннык диэн бэйэм дойдум даҕаны олох ураты кэрэ эбит диэммин һэ. Онтон билигин була бу Россия иһинэн айанныы сылдьабыт, кыралаан үөрэтэ сылдьабыт, онно санаторийдары игин сөбүлүүбүт. Холобура, мен була бу үс сылбын, үс сыл подряд дии бу саҥа дьылларга үлэлээн иһин баран Уфаҕа, Башкирияҕа барааччыбыт. Онно Ассы диэн санаторий баар, минеральнай уу. Аха. Уфа куораттан 100 километр айанныыгын, онно Ассы диэн кыра дэриэбинэ баар. Онно була мыраан курдук хайалар баалар, ол аннытыгар пихтовые ели, били Харыйаҕа майгынныыргынан пихтовые диэн арыйаатын буолар эбит. Салгына ып-ыраас, онно буоллаҕына биһиги кыһыммыт саамай өрөгөйдөөн турар тымныы, тыйыс тымныы күннэригэр бараммыт кыһыммытын кылгатан кэлээччибит. Биир ый кэриэтэ буолан кэлээччибит. Онно онно бэйэбит доруобуйабытын көрүнэн, онно уопсай маннык бэйэм көрүүлээхпин ити Хайдах даҕаны бигэтик хассын доруобай буолуом, 5 сылынан доп-доруобай буолуом диир кыахпыт суох ээ. Тимин санаабын үллэстэбин. Ол эрэн була киһиттэн тутулуктааҕа бүгүн күҥҥэ оҕоруохха сөп диэн дии. Ол иһин олох кыдьаан баран буолбакка санаторийга тиийдэххинэ биир саамай эдэрдэргэ киирсээччибит. Үксүн саастаах дьоннор дьыллар ону. Онтон эмиэ да хайыыта. Чэ бэт биһи эдэр эрдэхпитинэ бэйэбитин көрүнэн ыалдьары кэтэспэккэ эрэ эрдэттэн өрө тардыннахха өссө үчүгэй буолара буолуо диэммит. Холобура, үлэлээбит сырабытын арыый туһалаахха барыаххайын диэммит инник барааччыбыт сыл ахсын. Быйыл була пандемия быһыытынан элбэх буолан хаста дьиэ кэргэнинэн мустааччыбыт. Ону пандемия быһыытынан быйыл барбат буоллубут. Бу кэлэр ыйга барыа этибит холобура, сыл саҕаланыытыгар үгэс быһыытынан буолбута. Онон чэ көрүөхпүт, баҕар бэйэбит бу Россия иһинэн биир эмэ куоракка баран кыратык аралдьыйан сынньанан кэлиэхпит, сибиэһэй салгыны тыынан кэлиэхпит дуу диэммит баҕар былаанныыбыт. Ол аата Россиябыт санаторийдара үчүгэйдэр да? Санаторийдара үчүгэйдэр. Ити минеральная вода диэннэргэ. Минеральная уулаах игин. Онно оннук сыаналара даҕаны удамыр диэхпин сөп. Онтон манна ыйытыы кэлбит, наһаа үчүгэйдик таҥнаан, костюмнаргын, платьеларгын ким тигэрий диэбиттэр. Ону этэттим дьиэмэ иитиибэр баар. Маннык Кэргэммит киһи кэргэммит киһи диэн буолбатах, хайдах эрэ буолуохтааҕын курдук иһиллэн тахсыбыт, онно иһиттэриллэн таххыбыт, аны ырыаһыт буолан бараммын хайдах эрэ сразу маннык дьонтон ордубут киһигин диэн санаа суох этэ сөп. Туох диэн баар этэ Ырыаһыт буоллахпына мин бу күннээҕи таҥаспынан хайдах даҕаны сыанаҕа таххыбаппын. Ол аата ураты көстүүлээх, дьон хараҕа аһымныыр маннык уонна ырыаҕын кытта дьүөрэлэһэр. Онно уопсайынан ырыаһыт киһи диэн маннык человек-праздник диэбит курдук. Сыанаҕа таҕыстын эрэ эбэтэр юбилейгэ, вайбаларга кэллэххинэ эйигин көрөн дьон сэргэхсийэр курдук гына буолуохтаах эбит. Ол эрэн була онтон-мантан буолбакка бэйэҕэр көстүүтэ эмиэ барсар буолуохтаах диэн. Ол онтон сиэттэриллэн таххыбыта, онно ити дизайнердары кытта үлэлэстэхпинэ даҕаны бэйэм этим. Маннык дьүһүннээх буолуон наада, маннык моһоонноох буолуон наада, маннык көстүүлээх буолуон наада диэн уруһуйдаан иһин көрдөрөөччүбүн. Ону көрөннөр, онно олоҕураннар уруһуйдаан айан таһаараллар тугу эрэ. Эп туох этэ онтон өссө бэйэм ыйытыахпын баҕарабын бу бириэмэбит чугаһаан эрэр эн олоххо саамай сыаналыырыҥ тугуй? Бэйэҥ олоххор. Олоххо сыаналыырым да. Сыаналыыгын уонна харыстыыгын, ону олох бүөбэйдиигин да. Баҕар туспа да уон буолуон сөп, это конкретно дьоннор да буолуохтарын сөп. Хотус бэйэбин эрэ эттэхпинэ, ис турук ис туругум маннык холкутук сылдьар астынабын ээ. Холобура булаа маннык үгүс киһи иитиигэ да баар буолааччы үгүс киһи маннык диэн этэр дии. Чэ бу олоххо орто дойдуга хаччы, кыахтаах олох, ситиһиилээх буолуу, туора человеческая слава инник диэн туох баар сири дойдуну кэрийии, кыахтаах олоҕу олоруу диэн элбэх киһи эмиэ этэр диэһэп. Ол ону утарыласпаппын гынан баран миэхэ сүрүннээн былаана хайдах да туохха олордохпуна туох диэххэ сөбүй хайдах да кыахтаах буоллун арый орто да олох буоллун хаамай суолтаны уурарым бу бэйэм холкутук сылдьыахтаахпын диэн барытыттан астынан, уоскулаҥнаахтык, наар недовольнай буолбакка, тугу эрэ күрэхтэһии курдук эккирэтэ сылдьан, күн аайы күрэхтэһиигэ кытта сылдьар курдук состязание курдук олорбокко, хайдах эрэ уонна ити итэҕэлим үөрэтиитинэн даҕаны сүрдээҕин мин онно олох 100% сөбүлэһэбин. Киһи ис туруга холку, оҕо курдук кыраттан үөрэ сылдьар буоллаххына, наһаа үчүгэй олорорго. Олоххо ыарахаттар элбэхтэр ээ. Биһиги бу кыһыммыт даҕаны, климаппыт да ыарахан. Сыл ахсын наар олох туһугар киирсии диэбит курдук, бу тымныыны кытта охсуһуу да буолар диэбит курдук. Уонна кыһалҕа да элбэх, араас дьаллыктар да бааллар. Бу олохпут сыл ахсын тугу эрэ ону-маны биэрэр, көрдөрөр, соһуйуу, киһи кэтэспэтэх өттүттэн маннык ыарыы да кэлэн хаалла игин. Гынан баран Кыраттан үөрэ-көтө сылдьар буоллаххына, уонна хом санааны туппакка, ону мунньубакка, иитэ сылдьыбакка, хайдах эрэ умнан кэбиһэн, ким эрэ сыыһатын-халтытын бырастыы гынан, онно мин билигин күн аайы үөрэнэбин даҕаны диэхпин сөп. Уонна киһини кытта киһилии сыһыан. Бу, бу, бу күндүһэп, бу олоҕун аргыһыттан саҕалаан, бэйэн бурдук утары көрдүн даҕаны тыла да суох өйдөһөр буолуойун. Бу онор сыаналаах миэхэ. Наһаа ону сыаналыыр. Ааһа. Ону сыаналыыр. Сыраттан тахсар онно киһини кытта истиҥ сыһыан. Онно Сылаас холобура булаһын бит. Дьон истэн да билэр буолуохтааххыт, билэттибит артыыс киһини элбэх киһи ырытан билэр, олохпутун да ырытар буолуохтааххыт аны. Мин бастакы олоҕум буолбатах. Ол эрэн буллаҕына Эдэр эрдэхпиттэн өйдүүр этим ээ, кэргэн буолуу, тахсыы, дьиэ кэргэни тэринии. Онно саамай сүрүннээн була өйдөһүү баар буолуохтаах диир этим. Ол ону булбатахпыттан ити сыыһа-халты быһыылар-майгылар олоххо хайдах эрэ инник охсуулар да бааллар этэ. Онтон билигин былаана мин уоскулаҥ баарыттан үөрэбин, киһи өйдөһүүттэн үөрэбин. Бу олоххо олоҕун аргыһын кытта биир биир направлениеҕа биир иһирдьиги көрөрбүтүттэн онтон үөрэбин, өйдөһүүттэн иһин үөрэбин. Уонна ийэ киһи буоларым быһыытынан оҕолорум ситиһиилэриттэн үөрэбин, наһаа ону сэмээр кистээн ыныртык сыаналыыбын, онтон үөрэбин. Уонна кинилэргэ даҕаны бу кыахтаах олоххо олох баай-дуол олоххо тардыһын диэн буолбакка, киһилии сыһыаннаах буолун диэҥҥэ үөрэтэ сатыыр этим, иитэ сатыыбын билигин даҕаны этэбин диэн. Онтон бу биһиэхэ бу ыарахан сыл отто ааһан эрэр. Бу биһиэхэ эрэ да буолбатар, бу аан дойдуга барытыгар буолар. Онно буоллаҕына эн бу кэлэр сылбытын була наһаа эрэллээхтик, наһаа үчүгэй туох эрэ буолуо диэн эрэнэн туран көрсөбүт. Инньэ гынан эн бу түмүккэ дьоҥҥор-сэргэҕэр бу маннык ыарахан кэмнэргэ киһи хайдах буолуохтаах эбитий? Хайдах бэйэ киһи дуу или хайдах дуу эн бэйэн санаан туох диэн баҕастан этиннэ? Мгм. Маннык диэн этэбин. Биһигиттэн тутулуга суох уларыйыылар наһаа элбэхтэр дии. Туох эрэ киһиттэн тутулуктаах буола өссө киһи бэйэни буруйданыахха сөп курдук. Дьэ тутатына маны оҥорбоккобун, тутатына манныкка ылсыбаккабын диэххэ сөп. Онтон бу билиҥҥи буолбут аан дойду үрдүнэн турар бу ыарыы даҕаны уонна инникитин да этэллэр араас буола туруоҕа, уларыйа туруоҕа, олох уруккутун курдук буолуо суоҕа иһин дииллэр гынан баран ол биһигиттэн тутулуга суоҕун сүрүннээн өйдүөхпүтүн наада. Ол аата улаана биһиттэн тутулуга суох быһыы-майгы араас дьаллыктар кэллэхтэринэ биһи сыһыаммыт онно уларыйыахтаах диэн. Бэйэбит Сыһыаммытын эрэ бэйэбит сыһыаммытын эрэ уларытар кыахтаахпыт. Хайдах даҕаны маны бобо тутан буду хабан кэбиһэр кыахпыт суох. Хайдах аны була билигин бу биһи ырыаһыт ырыаһыт киһи быһыытынан эттэхпинэ, көрөөччүлэрбитин эһэтини кытта бар дьоммутун кытта бу мээнэ аһаҕастык алтыһыыбыт диэн барыта хабыллан хаалла. Киһи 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 киһини кытта кустуһуон да куттанар буоллубут диэбит курдук дии. Ол эрэн була итиннэ сыһыаммытын уларыттахпытына балаһыанньа олох уларыйа түһэр ыраас. Мати мааҕын эппитим курдук, кыраттан үөрүөххэйин сөп. Биһи була бу сарсыарда уһуктан кэллибит, эппит-ииммит чэгиэн, ыалдьыбакка сылдьарбыттан, чугас дьонум аттыбар бааллар. Бу хараҕым арыллынна, күн сырдыгын көрдүм. Итини сыаналыахха наада эбит дии саныыбын. Оччо киһи үөрэрэ элбиир. Онно хайда эрэ бу ыарахаттар чэпчииллэр сөп. Онно булат этэллэр дьиһин биир бу все переболеют дииллэр бу вируска. Ону бу вирус утары охсуһар олох наада суох эбит дии саныыбын. Доруобуйаны өрө көтөҕүөххэ сөп. Иммунитеты бөҕөргөтүөххэ. Вируһу кыайбаппыт, иммунитеты өрө көтөҕөн. Аны ити иммунитеппыт ол битэмиинтэн сөпкө аһааһынтан эрэ буолбакка, ис турукпутуттан наһаа тутулуктаах. Онтон куттанан, мантан куттанан, иннэ хатанан, дьэ бу ыалдьыам, бу өлүөм диэн, аны хаатар телевизорбыт барыта оннук. Манна оччо киһи өлбүт, манна бачча киһи ыалдьыбыт дии куттаа да куттаа буоллар, аны сыһыаммытын уларытыахпытын наада. Сөп, Варя, аха, бэйэм чугаһаан эрэр. Ити сыһыаммытын уларытыахха диэн эн хастаан манна бу истэн олорор дьоннорго ону мин бэйэбэр даҕаны хаста түмүктэр оҥордум. Хара бастакы боппуруостарга эппиэттииргэр бу маннык эбит, маннык эбит диэн улахан махтал, Варя. Эн бэйэҥ дьиэ кэргэҥҥэр, бэйэҥ тус олоххор дьолу-соргуну баҕарабын, чэгиэн буол, Махтал буоллун. талааныҥ өссө аһыллан истиҥ. Онон этэбин дьэ үөрүн, күн сырдыгыттан, бар дьоммун көрөн олорор бар дьоммун кэлэн иһэ саргылаах саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин уонна наар этэбин олох умнан кэбиһин туох эрэ табыллыбатах буоллаҕына саҥа аһылы кыра оҕо курдук үөрэ-көтө көрсүөххэйин хаҥа ыаллаах-оруктаах иһин биир биһиги үтүөҕэ тардыһыылаах буолуоххайын куруутун Һин биир бу олоххо тыына сылдьарбытыттан, үөрэ-көтө сылдьарбытыттан, этэҥҥэ сылдьарбытыттан үөрүөххэйин. Олох диэн бэлэх. Ыҥырбыккытыгар махтал, эфиргэ ыҥырбыккытыгар эһиэхэ эмиэ махтал дьэ. Бу библиотека, бу библиотека үлэһиттэрин онно бэйэм ааппыттан итиистиҥ махтал. Уонна көрөөччүлэрбэр этиэхпин баҕарабын. Биһиги өссө да көрсүһүүлэрбитин Татьяна Афанасьевна через мастер-класстарбытын өссө даҕаны эһиилги сылларга саҕалыахпыт. Онон биһиги эфирбитигэр эмиэ тахсар буолаарыҥ. Бу кэлэр саҥа сылга чэгиэн доруобуйаны уонна үрдүк ситиһиилэри олоххутугар барыгытыгар дьолу-соргуну баҕарабын. Биһи библиотекабыт үлэлии турар. Понедельниктан пятницаҕа дылы тоҕустан биэскэ үлэлиир, субботаҕа буоллаҕына уонтан киэһэ алтаҕа үлэлиир баскыһынньаҕа сынньалаҥ уонна ханнык нэдиэлэ ханнык баарар күнүгэр средаҕа дополнительный санитарный день диэн бар. Онон библиотекаҕа кэлэҥҥит эмиэ кинигэлэри кэлэн көрөөччүлэр Элбэх киһи киирбит эбитчи. Ааха, Бу хас киһи киирэн истибитий? Ааха, ити үс киһи киирдэ. Самый максимальный үс киһини ылар бу зуммут. Ааха, сөп. Онон барыгытыгар дьоллоох тук саҥа сылы көрсүөххэйин, үөрүҥ-көттүҥ, дьоллоох-соргулаах буолуҥ уонна главное доруобай буолуохайын. Кэлэр Кэлэн саҥа дьылынан баргытыгар истиҥ эҕэрдэ. Аха, махтал, махтал. Покаларын, покаларын. Баргытыгар. Пока, пока эҕэрдэ. Покаларын. Праздника.